Fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añí onorár muúntu 25 Ogostor mouzu loiyóre házir óiyi. Onorá beggúne sáf goríyore zano, 25 Ogostor mazé zibá añárár uore zulúm edde tocoddut óiye, añára ibáre honó hálotor mazé nofóraiyum. Bólke Ruáingar zon-zonottú din ibáre yad raká foribó, ar añáráttu fuañre-fuañre e hotágano yad raká foribó. Añáráttu 25 Ogostor zulúmor dhíkka zulúm 75 bosóror bútore cóta-cóti bar óiye de asé. Etólla añáráttun fottí din añárár sáñte zulúm óiye bóli hoiyóre añáráttu yad raká foribó. Ar onorá aiyédde háilla zibá 25 Ogos óibo, onorá ibáre borfúr andasor mazé duniyar muúntu ibálla bóli onorá muzáhara goró. Ze zulúm ókkol añáráre gorér, añáráttu iínoré hár hálotor mazé muúntu raká foribó. Ar Ruáingar zon-zonottú Mog bagir zulúmottú neeliyóre Arkanor zominoré hefazot goríbolla beggúnottú sinta ar fikír raká foribó. Etólla bóliyóre añárár amir sáb janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye Mog bagir mokkari, Mog bagir dúkabaziri dekíyore fura Ruáinga koumoré Arkanor mazé aiyóre larái goríbolla bóliyóre húkum jari gorí di félaiyé. Ar onorá yiáno hoi faro, zominor mosala ziyán asé yián siríf siyasot ar tebol tokor zoriya hól no, ziyánoré hámica amir sáfe hoót táke ar manúic ókkoloré buzát táke. Zominor mosala ziyán asé yián fún sára honó hálotor mazé hól no. Kiyólla bóli hoilé, onorá beggúne hoi faro, musúlman ókkolor zomin ziín gair koumor kobzar mazé asé, iín aij foijjonto cótor mazé 5 parsent iínor notija neille dé nái, siyasotor zoriya, holomor zoriya. Etólla amir sáfe yiáno hoó de ki, bicíttú bicí hoddúr ói faribó, zominor mosala ziyán asé yián 70 fisót fún diya foribó zominor mosala hól óite, ar bicíttú bicí 30 fisót tebol tokor zoriya ói faribó de, politiksor zoriya ói faribó de. Fún sára honó hálotor mazé zominor mosala hól no. Etólla amir sáfe e goto bídiyor mazé am goríyore fura Ruáinga koumoré jihador elan gorí di félaiyé de. Yar baade añíyo onorá tamam Ruáinga koumoré aros gorír, onorá nizor nizor fuaindóre Arkanor laráilla bóli onorá toiyar goró, ar de asé onorá de feçó. Ar onorá nizor fuain cóhid óibo de yíanoré zaya óibo bóli nobuijjó. Kiyólla bóli hoilé janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé cóhidolla bóliyoré sóuwan boro boro enam raikké, enam formaiye. Héçe bútore ekkán boro enam óiye de Allah subhanahu wa taala e cóhidoré ekram goríyore ibar cúfaricoré kobul gorí 70 guá jahannamot zargói de cúfaric gorí jonnotor mazé loi zai faribó. Etólla añár Ruáinga koum ókkol, onorá cóhidor baf bono, cóhidor maa bono, nizor fuaindóre cóhid goráiyore jonnotor rastaré asán goró, jonnotor rastaré yokini bano. Yar baade añí akérotte añár muhtaram zedún Ruáingar ulamaye keram ar mocáyikhe ezam ar muftiyane keram ókkol asó, añí ín loiyóre mukátib. Hádisor mazé janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، متفق عليه. Añí añár Ruáinga ulamaye keram ókkolore añí de asé hétab gorír, onorá beggúne hoi faro, yián fitnar zomana, yián fitnar dour. Zikká saikká fitna baade kessú nái. Onorá e dour yiánor mazé nizor koumoré, nizor mozlum koumoré fitnattú basaiyóre, onorá de asé imanoré basaibálla, imanoré hefazot goríbálla bóliyoré onorá koumor uore mehénnot goró. Ar ze manúic zomana yiánor mazé Allaré razi goríbálla, jonnot hásil goríbálla, nizor imanoré hefazot goríbo, íba duniyar mazéo kamiyab, akérator mazéo kamiyab, Allah subhanahu wa taala íballoi razi. Yar baade ze manúic cóitanor dúkar mazé foriyóre nizor imanoré borbad di félaibo, fitnar mazé, fitnar ektiyar goríbo, nefakoré ektiyar goríbo, hók jomaat loiyóre mukabela goríbo, manúic íbar duniyaiyo borbad, manúic íbar akérato borbad. Bicíttú bicí ki ói faribó bóli hoilé, íbaye duniyar de asé muktasar faida hásil gorí faribó, akérattú íba azim niyamot wala jonnotottú mahárum zaiyóre e de asé azab wala jahannam ítar mukaddor bonibó. Etolla mor ulamaye keram ókkol, onora elómor hók ada goró, elómor zimmadari ada goró, incállah koum fitnattu basi faribó. Ar onoráttu bicí goríyore hádis, onorá de asé, onoráttu hádis yad asé, ki buli hoilé, jenabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajor mazé giyé, eéñtte de asé ulamaye, zin ulama asé, ulamaye su, inore oinor mazé zolodde deikké. Yar baade hádisor mazé aiccé de ki, sobse foila ulamaré jahannamor mazé diya zaibo hoiyé. Etolla onora kodom ba kodom hádis inor uore gor goró, hádis inor uore onora nozor rakó. Allah subhanahu wa taala onora beggúnore sehete afiyot rakíyore, hókor uore sabit rakíyore, elómor hók, koumor hók ada goríballa onoráre toufik douk. Ar Allah subhanahu wa taala onoráre ARSA jamaat zibá asé, ibár taidor mazé rakók. Añí eddúr loi nizor hotá céc gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.